ተመልካቾቻችን ፕሮግራማችንን ጀምረናል። ከፊት ለፊቴ እንግዳ ይዤላችሁ መጥቻለሁ። እንግዳችን ፕሮፌሰር ካርኔት ደበላ ይባላሉ ማለት ነው። ከሳቸው ጋር ቆይታችን እናደርጋለን። ፕሮፌሰር ካርኔት የሳይኮሎጂ መምህር እና በተለያዩ ሙያዎች ላይ ያሳለፉ አሁን ደግሞ ኦቲዝም እና ተያያዥነት ያላቸውን ነገሮች በመርዳት የሚታወቁ ሰው ናቸው። ከሳቸው ጋር ቆይታ እናደርጋለን። ፕሮፌሰር ካርኔት thank you for being ፕሮፌሰር ፈቃደኛ ሆነው ስለመጡ እናመሰግናለን። እስኪ ራስዎትን ያስተዋውቁ. Yes. Where you come from, please? Yes, my name is Kaarnet Debella. I'm here with my husband from ከአሜሪካ ሰሜን ካሮላይና ወደ ኢትዮጵያ መጣሁት። የዛሬ 3 ሳምንት ከባለቤቴ ጋር ነው። ወደ ኢትዮጵያ ምን እግር ጣሎት? Here to Ethiopia. Okay, because my husband we have some አንደኛ እዚህ ያሉት ወዳጅ ዘመዶቻችንን ለመጠየቅና ለመጎብኘት ነው። ሁለተኛው ደግሞ የእረፍት ጊዜያችንን ለማሳለፍ ነው። Be here for a while to vacation. Great. I heard that you work on autism. ከኦቲዝም ጋር በተያያዘ የሚሰሩ ስራ እንዳለ ሰምቻለሁ። እስኪ ስለዛ ስራዎች አጫውቱኝ። Okay. Well, in 2019 just before በፈረንጆቹ 2019 ማለትም የኮሮና ቫይረስ ወረርሽኝ ከመጀመሩ በፊት ከተስፋ ጋር የጀመርነው ስራ ነበር። እሱም የኦቲዝም ምንነትን ላይ ያተኮረ 8 ሳምንት የግንዛቤ ማስጨበጫ ስልጠና አዘጋጅተን ነበር። ስልጠናው ማንኛውም ሰው ካሻው ቦታ መከታተል እንዲችል በኦንላይን ላይ የምንሰጠው ነው። ነገር ግን ትኩረታችን የኢትዮጵያ ሕዝብ ነው። So we were able to put that online for anyone actually to take the course. You know, it was geared towards Ethiopia, but mostly it was geared for the Ethiopian community here. Okay. Yes, yes. Before I know we have a lot. ወደ ሌላው ውይይታችን ከመግባታችን በፊት እስኪ አገራችንን እንዴት አገኙአት? ከአዲስ አበባ ውጪስ ወጣ ብለው ያውቃሉ? Go out of Addis? Okay. Not on this trip right now. Maybe later while we're here we may visit Bardar. አሁን ላይ ብዙ ወጣ ብለን አናውቅም። ባህር ዳር ጣና ሐይቅ ጨምሮ 1-2 ቦታ ሄደናል። ከዚህ በፊት ግን ወደ ሀገራችን 4 ጊዜ መተናል። በተለይ ታሪካዊ ቦታዎችንም ጎብኝተናል። እንደ አክሱም፣ ጎንደር፣ ባህር ዳር የመሳሰሉ አስደናቂ ቦታዎችን ጎብኝተናል። የዛን ጊዜ ከልጆቻችን ጋር ነበር የመጣ ነው። በጣም ተደስተን ተዝናንተን ነበር የተመለስነው። ኢትዮጵያን ወዳታለሁ። ባህሉን፣ ታሪኩን፣ ህዝቡን ወዳለሁ። በጣም የተቸገርኩት ቋንቋን መልመድ ነው። ወደፊት የማዳብረው ይመስለኛል። But I love Ethiopia. I love the people. I love its culture. The only thing that's hindering me right now is the language. Hopefully I'll be able to expand more on that later. Did you get አንድ ቃላት አትሞክሪ? አንድ ሁለት? Oh, yes, the words. Yes, I tried. ትንሽ እችላለሁ በሚለው እንለፈው። A little bit. Yes. Perfect. Okay. Okay, I understand. በኦቲዝም ዙሪያ እንደሚሰሩ አውቃለሁ። በኦቲዝም እና ተያያዥ ጉዳዮች ላይ ለመስራት ምን አነሳሳዎት? My reasons for working with children with autism. First of all, because they are our children. በኦቲዝም ዙሪያ ለመስራትና የምችለውን ለማበረከት ያነሳሱ ልጆቼ ናቸው። እነሱ ለማሳደግና ለማስተማር በነበረው ሂደት የምናውቀው ነገር አለ። በተጨማሪ አሜሪካ ያለው ልጆቼን ሳስተምር የተለያዩ ችግር እንዳለባቸው አስተዋልኩ። አንዳንዶች ራሳቸውን የመግለጽ የመናገር እንከን እንዳለባቸው አስተዋልኩ። እነዚህ ልዩ ፍላጎት ያላቸው ልጆችን ማሰልጠን ትልቅ ትዕግስት እንደሚጠይቅ ተረዳው። የገዛ ልጆቼ ሌሎች ልጆችን ባይወክሉ መነሻ ሆነውኛል። ለኔ ትልቅ በረከት ነው። ኦቲስት የሆኑ ልጆች መርዳትና መንከባከብ በረከት ነው። አንደኛ እኔ ራሴ ወላጅ ስለሆንኩ ኦቲስት ለሆኑ ልጆች ቅርብ ነኝ። በእርግጥ ከኦቲስት ጋር የሚኖሩ ኦቲስት የሆኑ ልጆች የሉኝም። ነገር ግን ሁኔታው በቅርበት ስለምመለከተው አውቃለሁ። ወላጆች ልጆቻቸውን እንዴት ልናስተምራቸው፣ ልንንከባከባቸው እንደሚፈልጉ አውቃለሁ። እኔም ወላጅ እናት ስለሆንኩ Our children, you know. They may not be the Einsteins of the world, you know, but they are our children and we're to take care of them. How do you feel as a mom? እንደ አንዲት እናት ከኦቲዝም እና ከኦቲስቲክ ልጆች ጋር መስራት እንዴት ነው? Feeling that I'm blessed, of course, that you know that I'm able to help the children that have autism. I can understand it from a parent point of view. I try to understand parents. I don't have a child who has autism, but I try to understand it from a parent's point of view, how they want their child to be treated and taught. አሁን ላይ ከማስተማር ዓለም ጡረታ አውጥቻለሁ።
You're a retired teacher. I'm a retired teacher. ጡረታ ወጥተው ማለት ነው። አሜሪካን ሀገር እያሉ ኦቲዝም እና ኦቲስቲክ ከሆኑ ልጆች ጋር የመስራት እድል አግኝተው ነበር? በሚገባ በተለይ በአንድ ትምህርት ቤት የነበሩ ልጆች ሁሉ ማለት ይቻላል ኦቲስት ነበሩ። ልዩ ፍላጎት ከሚያስፈልጋቸውና ተመርምረው ኦቲስት መሆናቸውን ከተረጋገጠባቸው ልጆች ጋር ሰርቻለሁ። ለብቻቸው መማር ካለባቸው ለብቻ የሚዘጋጅላቸው ክፍል አለ። በሂደት ግን ሁኔታዎች ሲሻሻል ከመደበኛ ተማሪዎች ጋር ተቀላቅለው አካታች በሆነ መልኩ ይማራሉ። But as soon as they're able to be in a regular education class with inclusive education, that's where I've taught as well. ለመሆኑ ኦቲስቲክ ከሆኑ ልጆች ጋር መስራትና እነሱን ማስተማር ፈታኝ ከሚያደርገው ነገር አንዱ ምንድን ነው? በእኔ አመለካከት ትልቁ ፈታኝ ነገር መናገርና ሀሳባቸውን መግለጽ የማይችሉት ልጆች ማሰልጠንና ማስተማር ነው። ከትምህርት ቤቱ አስተዳደር ጋር የሚነሳው ጥያቄ ምንም ሀሳብ መግለጽ የማይችል ልጅ እንዴት አስተምሮ መናገርና ሀሳቡን ማከፍ ይቻላል የሚለው ነው። ለእኛ ለምናስተምረው ትልቁ ፈተና ይህንን መፍታት ነው። ሌላኛው ፈታኝ ነገር ምንም የመናገር ችሎታ የሌለውና በጣም ንቁ ተማሪዎች እኩል በአንድ ክፍል ውስጥ ማስተማር ነው። እናም ዋና መምህር፣ ረዳት መምህር በጋራ በመሆን አንድ በአንድ ልጆቹን መርዳት ነበረብን። በዚህ መልኩ ፍላጎቶቻቸውን እናሟላ ነበር። ይህ በጣም ፈታኝ ነው። Assistant teachers in the classroom so that you can work one-on-one with those students in order to meet their needs. So that was a challenge. How about here in Ethiopia? በኢትዮጵያስ ያለው ፈተና ምንድን ነው? የተለያዩ ድርጅቶችም እንዲሁም መንግስታዊ ያልሆኑ ድርጅቶች እንደምታግዙ አውቃለሁ። እንዴት እንደጀመርን ላስረዳሽ። በፈረንጆቹ 2019 በአፍሪካ ህብረት ጉባኤ ላይ በኦቲስት ዙሪያ ንግግር አቀረብኩ። ንግግር ያተኮረው ኦቲስት የሆኑ ልጆች እንዴት መለየት እንደሚቻልና ግንዛቤ እንዴት መፍጠር እንደሚቻል ነበር። ሰውስ እንዴት ሊቀበል ይችላል የሚለውን አይተናል። አጋጣሚ ሆኖ በጉባኤው ላይ በኦቲስት ዙሪያ ጥናት ያደረጉ ሰዎች ነበሩ። እዚህ ኢትዮጵያ ያሉ የኦቲዝም ማዕከል መጎብኘት የቻሉ ሰዎችም ናቸው። Going to be perceived. Neither was the people that were working with sure how it was going to be perceived, but it was perceived very well. In fact, I didn't know this at the time, but there were two young men in the audience who approached me after the paper was presented to visit the center of Nahimia Autism Center here in Ethiopia. የኦቲዝም ማዕከሉ የሚገኘው በመገናኛ አካባቢ ነው አይደል? ትክክል ነሽ። መገናኛ አካባቢ ነው የሚገኘው እና ጉባኤው ላይ የነበሩ ሁለት ሰዎች ማዕከሉን ወክለው የመጡ ሊሆኑ ይችላሉ። ዳይሬክተሮች ነበሩ። ክብርት ወይዘሮ ሳለወርቅም ነበረች። የዲያስፖራ ኤጀንሲ አቶ ነህሚያ ነበሩ። መጀመሪያ ከአቶ ነህሚያ ጋር ነበር ያወራ ነው። ከዛም ከሳለወርቅ ጋር አሁን እንገናኛለን። የገንዘብ ልገሳ የሚያደርግላቸው የተለያዩ ግለሰቦች ናቸው። ከግለሰቦቹም እየተሰበሰበ መዝለቅ ስላልቻሉ ተጨማሪ እርዳታ ከመንግስትና ከተለያዩ ድርጅቶች ድጋፍ ያስፈልጋቸው ነው። And she was the one that was interested and for us to see Nahimia, and that's how we started with Nahimia. And then we went back and we talked with her and told her about some of the needs that the center had, and still sometimes have, because they receive donations from individuals, but they really need more help, than like myself or other people who may come to provide, little things of that sort, right? But they need more help from the government, if it's at all possible, to be able to support schools that have children with autism. Oh, great. በማዕከሉ የሚገኙ ልጆች የተለያዩ ግብአቶች ያስፈልጋቸዋል for the kids. They need equipment, they need to be able to pay their ወደ 32 መምህራንና ከ62 በላይ ተማሪዎች አሏቸው። ነገር ግን በሺዎች የሚቆጠሩ ተማሪዎች እርዳታን የሚፈልጉ አሉ። ስለዚህ ትልቅ ድጋፍ ይፈልጋሉ። So there's a big need there for ስለዚህ አሁን የሚደረገው ድጋፍ ለነዚህ 32 ተማሪዎች የሚደርስ ነው። What do you think is the major problem? በኢትዮጵያ የሚገኙና ኦቲስት የሆኑ ልጆች ያላቸው ወላጆች ትልቁ ፈተናቸው ምንድነው ትያለሽ? I think they need to accept the acceptance of ትክክል ብለሻል። እውነቱን አሜን ብሎ መቀበል ትልቅ ችግር ነው። ልጄ ኦቲስት ነው ብሎ መቀበል ትልቁ ችግር ነው። በአሜሪካ ሆነ በሌሎች ሀገር የሚገኙ ወላጆች ልጄ ኦቲስት ነው የሚለውን አምኖ መቀበል ይከብዳቸዋል። እንደውም ይህንን ለመግለጽ በእንግሊዝኛ የምንጠቀመውን ቃል አለ። የእናቶች ትልቁ ፈተና ነው። ምክንያቱም ልጃችሁ ኦቲስት ነው ሲባሉ በቀላል መረዳት አይችሉም። ልጃችሁ የኦቲስት ድጋፍ ያስፈልገዋል ሲባሉ አይረዱም። እኔ ባደረግኩት ምልከታ ልጆቻችሁ ኦቲስት ነው ሲባሉ ይደነግጣሉ።
የኛ ጥፋት ይሆን ይላሉ። ነገር ግን የነሱ ጥፋት አይደለም፣ የማንም ጥፋት አይደለም። እና ልጆቻቸውን እቤት ውስጥ መደበቅ የለባቸውም። ከማህበረሰቡ ጋር መቀላቀል አለባቸው። የልዩ ፍላጎት ትምህርት ቤት ካለ በአካባቢዎቻቸው ማስመዝገብ አለባቸው። ለዚህም ነው ኦቲስት ልጆች የሚማሩባቸው ትምህርት ቤቶች ማገዝ የሚያስፈልገው። ሲማሩ አንድ ልጅ የአንድ ባለሙያ ሙሉ ድጋፍ ያስፈልገዋል። አብሯቸው የሚውል ሰው መኖር አለበት። Out to the community, send them to schools if they have the schools available for them. And that is something that I think the government could help with also, is providing those schools for children with autism. I understand now that they have some children that have been identified and are going to regular schools that are in the classroom. But when they're in the classroom, of course, they need that one-on-one attention. You know, they need that. They buddy. need the special treatment. That's right, exactly. They need a buddy. You know, I call it a buddy, a peer buddy. Yeah. Someone that could sit with them, you know, and just be with them. In Ethiopia, most ኢትዮጵያ ውስጥ ያሉ ወላጆች ኦቲስት የሆኑ ልጆቻቸውን የሚያስመዘግቡት በማንኛውም ትምህርት ቤት ውስጥ ነው። ይህ ለልጆቹ ተገቢ ድጋፍ እንዳይደረግላቸው ያደርጋል። እንደነገሩኝ መጀመሪያ ወላጆች ማድረግ ያለባቸው ልጆቻቸው ኦቲስት እንደሆኑ አምኖ መቀበል ነው አይደለም? That's right. The second thing will be to try to get some kind of intervention for them. The earlier you get the intervention, the better you can, the talk can proceed, such as like speech or interacting with other kids. የመጀመሪያ አምኖ መቀበል ነው። ሁለተኛው ወደ እርምጃ መግባት ነው። ሳያመነቱ ቶሎ ለመውሰድ ያለበት እርምጃ ከወሰዱ ለልጆቻቸው እድገት ወሳኝ ነው። መናገር እንዲችሉና ከሌሎች ጋር መግባባት እንዲችሉ ስለሚረዳ ኦቲስት ልጆች ያለባቸው ወላጆች እርስ በርስ ቢተዋወቁና ልምድና መረጃ ቢለዋወጡ መልካም ነው። ትልቅ ድጋፍና እፎይታ ያገኛሉ። ልጆቹም የሚፈልጉት ያገኛሉ። ወላጆች ማወቅ ያለባቸው በኦቲስትም የተቸገሩ እነሱ ብቻ ለመሆናቸው መገንዘብ ነው። በአሜሪካ በተደረገ ጥናት ቁጥራቸው ቀላል የማይባሉ ልጆች ኦቲስት መሆናቸው ተረጋግጧል። ስለዚህ የእነሱ ልጆች ብቻ አይደለም ኦቲስት የሆነው በርካቶች እንዳሉ በመረዳት መገናኘትና ልምድ መውሰድ አለባቸው። Parents also have a support group. You know, if they know of another parent that has autism, they can really help each other, sharing information exactly. So support groups are very important for parents to have to help their child succeed. Any advice for parents or for parents, just know that you're not alone. You're not alone in this. I think I know the numbers probably increased now, but it's 1 in 64 in the U.S. That children had autism, and I know it's a lot more now. But just know that you're not alone. Try to reach out to other parents. Okay, and be involved with your child, with their schooling, those kinds of things, yeah. Okay, we have a video of a parent who is እጃችን ላይ አንድ ቪዲዮ አለ። አንድ ወላጅ ሌሎች ወላጆች ምክር ሲለግስ የሚያሳይ እሱን ቪዲዮ ተመልክተን እንመለሳለን። እሺ ተመልካቾቻችን ቆይታችንን እየወደዳችሁት እንደሆነ ተስፋ እናደርጋለን። ከፕሮፌሰር ካርኔት ደበበ ጋር ነው ቆይታዬን እያደረኩ ያለሁት። የአንድ አባት ያለውን ኤክስፒሪየንስ ከኦቲዝም ጋራ የሚኖር ልጅ አለውና ከሱ ጋራ እንደ ቤተሰብ እንደ አባት ያሳለፈውን ኤክስፒሪየንስ ነው የሚነግረን ማለት ነው። ቪዲዮ እሱን ተመልክተን ተመልሰን እንገናኛለን። አብራችሁን ቆዩ። Research purposes or for teaching purposes, not for commercial or for any financial interest. So just to start, the first question is, how old is my child? He is now 21 years old, and the age at which he was diagnosed having autism. The first time when he was diagnosed, he was almost 2 years old, and the methods used to diagnose my child for autism was, of course, there is no expert specialized, no, there is no specific laboratory tests, but it is the combination of the works from the pediatrician,
the psychologist, the hearing specialist, and the speech pathologist, and also the parents. All this group of people brought the information they have together, and they eventually the pediatrician decided, based on this information, that my child have or had autism disorder. And then what kind of the other question is what type of support were given either by the school system, by the phase and medical community. The school system. Before we close our program, ፕሮግራማችንን ከማገባደዳችን በፊት Yes, የሚሉት okay. ነገር ካለ One additional thing I would like to mention is that in Ethiopia, my observation also is that there is no public policy regarding children with autism. You may have a policy based on the blindness or the deaf or even Down syndrome in the policies that are nationwide, but there's none that includes autism. So if we could have a policy developed for children with autism, that would go a long ways in helping the schools be more successful in serving the students. So this goes directly to the government. Yes. If we could do that, that would be great. It would be great. It really would be great. በመጨረሻ ማለት የምፈልገው ነገር ቢኖር አንድ ነገር ነው። በኢትዮጵያ ኦቲዝም የተመለከተ የህግ ወይም የፖሊሲ ማዕቀፍ የለም። አይነ ስውራን መስማት የተሳናቸውን ጨምሮ ለሌሎች አካል ጉዳተኞች የህግ ማዕቀፍ አለ። ነገር ግን ኦቲዝም ያካተተ የሆነ የህግ ማዕቀፍ የለም። የህግ ማዕቀፍ ቢኖር ኦቲስት ልጆች የተሻለ ድጋፍ ማዕቀፍ ማግኘት ይችላሉ። ለጊዜው ግን ተስፋ የተሰኘ የ10 ቀን የኦቲዝም የስልጠና መርሃ ግብር በኦንላይን ማግኘት ይችላሉ። እሱ የሚከታተሉ ወላጆች አብዝተው ይጠቀማሉ። The backbone of trying to to help here with the children with autism and other areas. Okay, and also I would like to read this to you right here. It's 10 things that every child with autism wish he knew. And this is for everyone. Everyone. Yes. Okay. You have to remember, first of all, that I'm reading this from the standpoint of a child. Okay. You have to remember that I am a child, first of all. ሌላ እጅ ላይ ያስኳት ጽሑፍ አለች። አንድ ኦቲስት የሆነ ልጅ ከኛ የሚፈልገው 10 ነገሮች ምን እንደሆነ የሚገልጽ ይህ ለማንኛውም ሰው ይጠቅማል። አንድ ኦቲስት የሆነ ልጅ እንደ ማንኛውም ልጅ ነው። ኦቲዝም መጋነን የለበትም። ይህንን አይችሉም፣ ይህንን ይችላሉ ብለን መደምደብ የለብንም። ሌላው ሀሳባቸውን ለመግለጽ የሚጠቀሙበት መንገዶች ለማወቅ ጥረት እንዳደረግን እና ምላሽንም እንሰጥባቸዋለን። ሌላ ከሚሰሙት ይልቅ የሚያዩትን ነገር ይበልጥ ይማርካቸዋል የሚለውን መረዳት፣ ሌላው ማድረግ የማይችሉት ላይ ሳይሆን ማድረግ በሚችሉት ላይ ትኩረት ማድረግ፣ ብዙ ማድረግ የሚችሉ ነገር ስላለ። ሌላው ከሌሎች ጋር እንዴት መግባባትና መጫወት እንዳለባቸው በመምራት ማለማመድ አለብን። ሌላው ቶሎ ሲበሳጩና ሆድ ሲብሳቸው አለመሰልቸት፣ ወይም እርቧቸው ምግብ ፈልገው ወይም መተኛት ፈልገው ይሆናል። እናም ስሜትና ፍላጎቶቻቸው ማንበብና መረዳት ነው። የመጨረሻው ያሉበት ሁኔታ ምንም ይሁን ምንም ሳናቅማማ እንውደዳቸው፣ እንቅረባቸው፣ ምክንያቱም የኛ ልጅ ነው። I see things more than I can hear them. Visually, I need to be able to see things. Yeah, visually oriented. The 7th one is focus and build on what I can do rather than what I can't do. So focus on what I can do. Okay. There's a lot of things they can do. That's right. Exactly. That's right. That's right. And 8 is help me with my social interactions. I may not know how to interact with that child, but show me how to build some blocks with someone else, or sit down and read a book with someone. So that they can be better through time. Yeah, exactly. That's right. That's right. And 9, identify what triggers my meltdowns. Okay, I'm not just being angry or being disobedient when I have a meltdown. It's because something is going on. My senses may be out of sync. I may be hungry. I may be sleepy and don't know how to communicate it. So help me identify what triggers my meltdown. And last of all, love me unconditionally, because I'm your child. Yes, I just want to share those 2 things with children with autism, which we all knew about them. Yeah, I hope this will help, especially the parents, to everyone who's watching.
ያነበብሽልን ምክር ለመላው ማህበረሰብ በጣም ጠቃሚ ነው። ለነበረን ቆይታ ሁሉ ከልብ አመሰግናለሁ። በሀገራችን ትልቅ ስራ እየሰራሽ ነው። እዚህ ተገኝተው ላካፈሉ መረጃ መልእክት አመሰግናለሁ። መልካም ቀን። Sharing this all information with us. Thank you. Thank you so much. Thank you.